Aloha kākou. Eia nō kākou ma kēlā ʻaoʻao aʻe o ka pā. Um, he mau uh, spaghetti squash kēia mau mea e, e ulu nei ma, ma luna o kēlā mau kaula. Akā, ma loko ala, uh, eia nō kekahi kaʻukama hou. Um, ʻano maikaʻi koʻu uh, mālama ʻana i nā suckers ma kēia mea nei. Okay? Um, so hoʻokahi wale nō mea e, e ulu nei ma luna. Okay? Akā, um, you know, pono paha kākou e helu i ka nui o nā kaʻukama no ka mea ʻike wau hoʻokahi wale nō. Yeah? So, maybe e aho e waiho i nā suckers no ka mea ma kēlā ʻaoʻao, ʻike kākou ʻekolu paha. Hmm. You know, He, he kohu hoʻokolohua akeakamai kēia. E, e hoʻāʻo kākou i kekahi hana, a hoʻāʻo kākou i kekahi hana ʻokoʻa, a ma hape, ʻike kākou i ka mea, a, ʻōlelo nā keiki, lanakila, ʻeā, ka, ka mea me nā, me nā hua he nui loa. ʻEā? So, ah, okay. Mahalo i ka hoʻolohe. Oh no, ʻaʻole pau, ʻaʻole pau. E nānā kākou. Eia nō kekahi hua. Uh, kapa ʻia kēia spaghetti squash. Uh, eia nō kekahi hua hou, he pua wahine kēlā. Uh, maopopo iā kākou he pua wahine no ka mea ʻike kākou i ka hoʻomaka ʻana o ka hua. ʻEā? Akā, i nehinei e, e, u, e ua ana. Ua nui loa ka wai a ma nā pua kāne ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia ka ka ʻehu kāne, no laila ua hoʻāʻo wau e hāmau i ka ʻehu kāne ma luna o kēlā pua, akā ʻaʻole maopopo iā kākou inā ua komo nō. Inā ʻaʻole, e make ana kēlā hua. ʻAʻole e, kēia mea nei, um, ʻaʻole i make, uh, e ulu ana nō ʻo ia. Okay? Akā, kēia mea nei, ʻaʻole maopopo iā kākou inā e ulu ana paha, ʻaʻole paha. Okay? Uh, aia nō kekahi ma kēia ʻaoʻao. Uh, ʻano like, ʻaʻole maopopo inā ua, inā ua komo ka mea um, ʻehu kāne i loko. E pule kākou no ka mea ʻaʻole nui nā hua. Eia nō kekahi mea hou. Yeah, he pua wahine kēlā. Okay? Now, no ka zucchini hoʻi, um, ʻaʻole wau ʻike i kekahi pua wahine. Um, he mau pua kāne kēlā.